I don come again. Apart from me, who else notice say for social media now, Jesus. Davido and Wizkid no dey quarrel that much again? I wonder. You know why? Go and ask your grandfather. Davido don marry Chioma. Like, he don marry. Jesus! They don marry. See them. They don marry. And you know say Wizkid never marry. Na Davido don dey responsible. Wizkid never dey responsible. No be wetin I talk o. Abeg, wetin I talk? Go and ask your grandfather. So Wizkid just dey give am respect unto say Jesus. He don marry. Una dey get? I go tell una wetin happen again. Hey, Jesus Christ. Fire go damage your head forever if you no repent.